Ka cha tin subu. Kipa umin, khojin khovei, khosah kholhang, chate naote, ahilouleh u le naote, u le pi le pu te ho. Tuni nikho a, Christian khojin, Christian kham tonna, nikho, hijongle, nangho jal a, program te ho tohchai thei a um jeh in, nangho jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Chate naote ho, le u le naote ho hin, ni ni thum phat inei sung uva hin, kon tho tah in, khojin khovei a um,